Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗсен министрӗ Константин Геннадьевич Яковлев. Эпир Чӑваш Енре 128 халӑх ҫынни тӗпленсе пурӑнать тетпӗр. Вӗсене килӗштерсе туслӑ-варлӑ пурӑнмашкӑн республика хальлӗхе мӗн туса ҫитернӗ тата мӗн тума палӑртнӑ ҫакӑн тавра сире эпир хамӑр калаҫӑва йӗркелеме ыйтасшӑн та паян. Ну, нумаях пулмасть туслӑх ҫуртне уҫрӑмӑр. Питӗ пысӑк ҫитӗнӳ, 20 ҫул ытла кӗтнӗ парне пулчӗ ку республикӑран. Ҫакӑнтан пуҫлатпӑр та пуль хамӑр калаҫӑва. Пирӗн республика тӑрӑхӗнче, театр опера балетӗнче пӗтӗм халӑхсен съезчӗ иртрӗ. Тӗлӗнмелли съезд пулчӗ, чӑмӑртанса, тӗрлӗ халӑх пуҫтарӑнса, пӗр кӑмӑлпа, шухӑшпа хӑйсен советне йӗркелесе ячӗҫ. И ҫав ӗнтӗ ассамблея те пӗрӗнте паянхи кун. Ӑна ертсе пыраканӗ, пуҫлӑхӗ ӗнтӗ пирӗн Кураков Лев Пантелеймонович ыйтрӗҫ ӑна илсе пыма. Ман шухӑшпа вӑл питӗ те вырӑнлӑ тесе калас килет. Мӗншӗн тесен унӑн опычӗ те питӗ нумай, республика шайӗнче питӗ нумай ӗҫсем тунӑ, республика шалтан та пӗлет, вот тул енчен те ӑнланса пӗлекен ҫын тесе калас килет. Вӑл хӑйӗн йӗр-тавра ҫав ӗнтӗ эпир капа лидерсем те пӗр ӗнтӗ. Тӗрлӗ халӑхӑн ӗнтӗ обществӑпа ӗҫлекен пуҫлӑхсемпе ӑнланса ҫакӑн пек съезд питӗ вырӑнлӑ ирттертӗмӗр. Ҫав съезд пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх туслӑх ҫурчӗ ҫӗкленчӗ апла пулсассӑн. Ҫавна тӗвӗленнӗ шухӑш? Да, ҫав съезд вӑхӑтӗнчен те калаҫусем пулчӗҫ халӑхсен хушшинче. Вот ытти регионсемпе танлаштарсассӑн те мӗншӗн-ха тесе пирӗн патшалӑхра ҫакӑн пек ҫурт тума пулмасть тесе ыйтусем ларткаларӗҫ хӑш-пӗрисем ӗнтӗ. Калӑпӑр, пушкӑртсен, тутарсен 20-25 ҫул каялла Тутарстан ҫӗрӗнче те ун пеккисем ӗнтӗ пулнӑ тесе паянхи кун ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ вот тӗлӗнмелли шухӑш ҫуралчӗ. Указ тетпӗр ӗнтӗ. Пирӗн пуҫлӑх ӗнтӗ республика пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич ҫав шухӑшсене илсе хӑйӗн ӗнтӗ указне кӑларчӗ. Республика шайӗнче Шупашкар хулинче тӗрлӗ халӑхӑн туслӑх ҫурчӗ пулмалла тесе. Вот. 3604 метр. Халӗ анчах нумаях пулмасть уҫнине куртӑмӑр. Унта пӗчӗк сыпӑк пек анчах туйӑнчӗ. Мӗн вырнаҫтарасшӑн туслӑх ҫуртӗнче? Ну, вӑл питӗ паянхи кун вӑл пирӗншӗн пӗчӗк пӳлӗм тесе калас килмест, питӗ пысӑк, вырӑнлӑ вӑл. Ҫак кӗске вӑхӑтра, ҫав указ тӑрӑхӗнче калас килет, питӗ вӑй-хӑват хурса пӗтӗм общество йӗрки ертӳҫисем те, строительсем те пӗр шухӑш пулса ҫав кӗске вӑхӑтра ҫав ҫурта туса хутӑмӑр тесе калас килет. Тав сӑмахӗ ӗнтӗ пурне те калас килет. Ҫак кунсенче уҫӑлчӗ, алӑкӗсене уҫрӑмӑр. Вӑл алӑка уҫма питӗ ҫав ӗнтӗ ҫӳлти шайра иртрӗ. Пирӗн ӗнтӗ Михаил Васильевич Игнатьев та унта пулчӗ. Чӑваш патшалӑхӗн советне йӗркелесе пыракан ӗнтӗ Валерий Николаевич Филимонов та пулчӗ. Тата Раҫҫей шайӗнчен Пӗтӗм Российӗнчи халӑхсен ассамблейин пуҫлӑхӗ Светлана Константин Смирнова та килчӗ. Вӑл килсен тӗлӗнмелли сӑмахсем каларӗ. Ҫакӑн пек паянхи кун ҫитӗнӳ туни вӑл Раҫҫей шайне ҫӳле тата шая ҫӗклессе каларӗ. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун пӗтӗм регионра ун пек мухтанмаллиехсем ҫук-ха. Пур, конечно, унта Пушкӑртра, Тутарстанра, но ытти регионсем хушшинче эпир паянхи кун малти вырӑнта тесе калас килет. Куҫ ҫурт ӗнтӗ мӗне пӗлтерет вӑл? Вӑл пӗтӗм халӑх чӑмӑртанса пӗр кил-ҫурт туни пулать. Ӗлӗкрен-ха пирӗн чӑваш халӑхӗ йышпа пурӑннӑ. Йышпа пурӑннӑ, да. Темиҫе лам пӗр ҫуртра пулнӑ. Да, пӗр-пӗринпе яланах туслӑ пурӑннӑ, кӳршӗсемпе те пуҫтарӑнса миме тетпӗр, да-ха, миме тунӑ. Ку ӗнтӗ пирӗн пӗтӗм халӑхӑн мими пулса тӑчӗ ӗнтӗ вӑл. Паянхи кун вӑл ҫав ҫуртра калас килет манӑн выставка залӗ те пур. Тӗлӗнмелле зал, ун пекки зал мухтанма та пулать вӑл халӑхшӑн. Вот иккӗмӗшӗ питӗ вырӑнлӑ унта ҫав мӗне тӗлпулусем ирттермелли пӳлӗм питӗ пысӑк пулӗ. Ну, конечно, мана тӗлӗнтерчӗ унта ҫав амфитеатр тетпӗр ӗнтӗ. Грецинчи пек ҫалах-ха. Римра пулнӑ ӗлӗкрен. Ҫав театрта унта тӗрлӗ халӑхсен хӑйсен культурине, ташӑсене, юррисене кӑтартма пултараҫҫӗ. Пирӗн Шупашкар тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсем, ҫынсем пырса курма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе миҫе халӑх валли вырӑн унта пур? Палӑртса хуни. Паянхи кун ӗнтӗ пирӗн ҫав ассамблейне кӗнӗ организацисен тӑрӑх ӗнтӗ 18. 8 организаци пока паянлӑха. Ну, вӗсем хӑйсем ӗнтӗ регистраци туса пӗтернӗ, вот, Минюст урлӑ те пӗр ӗнтӗ, вот, вӗсен ӗнтӗ хӑйсен совечӗсем те пур, хӑйсен коллективӗсем те пур, вӗсен фольклорпа та ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Ҫав организацисем валли пурне паян кун вырӑнсем уйӑрса панӑ эпир. Константин Геннадьевич, эпир каларӑмӑр, туслӑх ҫурчӗ питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать тесе 3604 метр. Тата мӗн тума палӑртнӑ? Мӗн вырнаҫтарасшӑн эсир унта? Тавта пуҫ, тӗлӗнмеллисем тата нумай пулаҫҫӗ тесе калас килет. Мӗншӗн тесен пирӗн шухӑшпа тӗрлӗ халӑхӑн чӗлхипе вӗренмелли вырсарникун шкулӗ уҫасси пирки. Тепӗр ыйту пулать вӑл. Мӗншӗн тесен ӗнтӗ кунта халӑхсен пурӑнакан ҫынсен кашни шкулсенче хӑйсен чӗлхине вӗрентме май ҫук. Ҫавӑнпа та вырсарникун шкулӗ вӑл пулӑшӗ тесе калас килет. Тӑван чӗлхене манманни вӑл пулӑшни питӗ вырӑнлӑ паянхи кун. Апла пулсан таджик, эрмен, узбек, ытти халӑх ҫынни хӑйӗн тӑван чӗлхине вӗренме пултарӗ пирӗн республикӑра ҫав пӳлӗмре. Ҫав пӳлӗмре хӑйсен ачисене. Пирӗн республика тӑрӑхӗнче хӑш-пӗр аякри регионсенчен, аякри республика патшалӑхсенчен килеҫҫӗ те кунта ҫемье ҫавӑраҫҫӗ, ача-пӑча ҫуратаҫҫӗ. Амӑшӗ чӑваш, ашшӗ тутар, там или мӑкшӑ тата та унта урӑхла халӑхсем пулсан та, вӗт-ха яланах-ха ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен ачисене хӑйӗн тӑван чӗлхине вӗрентес килет вӗт-ха. Ҫавӑн пек ӗнтӗ пӳлӗмсем пуласса эпӗ шанатӑп. Вӑл та кирлӗ вырӑнлӑ тесе калас килет. Вырсарни шкулӗсӗр пуҫне тата мӗн пулмалла-ши? Унсӑр пуҫне те пирӗн ӗнтӗ тӗрлӗ ача пачӗсем валли эпир калатпӑр ӗнтӗ хореографи енӗпе те, унта фольклор енӗпе те пӳлӗмсем тӑвасшӑн. Унта ӗнтӗ килнӗ халӑхсем кӑна мар, пирӗн Чӑваш патшалӑхӗ Шупашкарта пурӑнакан ҫывӑх ҫав микрорайон тетпӗр. Унта тӑрӑх пурӑнакан ҫынсем валли те вӑл вырӑнлӑ ҫурт пулать вӑл. Вӑл унта пирӗн ӗнтӗ ҫук ку халӑхӑн кӑна ачисем тесе ҫӳрессе. Унта чӑваш ачисем те, вырӑс ачисем те, ҫав микрорайонта кам пурӑнать, хӑйсен ачисене тӗрлӗ кружоксем те пӗр, тӗрлӗ мӗнсене яма пултараҫҫӗ. Унта укҫасӑрри те пулать, укҫа тӳлевли те пулать кружоксем те пӗринте. Ҫапах та вӑл пурне те вырӑнлӑ тесе калас килет. Лару-тӑрӑва тишкерес пулсассӑн манӑн шутпа пӗр кайӑкӑн икӗ ҫуначӗ пек пулса тӑчӗ. Чӑваш наци конгресӗ вӑл пирӗн йӑхташсене, ентешсене, чӑвашсене пӑчӑртаса тӑрать пулсассӑн, туслӑх ҫурчӗ вара тӗрлӗ халӑх ҫыннине пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Халь пирӗн икӗ ҫунат тесе каламалла. Пӗр кайӑк, пӗр кайӑк, пӗр икӗ ҫунатлӑ кайӑк. Ҫавӑнпа та тӗрӗс вӗҫмелле ку кайӑкӑн ҫӳлти пӗлӗтре лайӑх вӗҫме, тӗрлӗ тӗрӗс ҫулпа пырсассӑн пур халӑхӑн та ӑнланса пурӑнсан пирӗн республика шай тата та пуянлӑхӗ ӳсӗ тесе калас килет. Юрать. Константин Геннадьевич, палӑртса хунисем мӗн пур хальлӗхе? Ытти регионсенчен мӗн курса вӗренсе эпир хамӑр патра вырнаҫтарма, хамӑр патра пурнӑҫа кӗртме пултарӑпӑр? Манӑн шухӑш ҫавӑн пек. Паянхи кун эпир пӗрлелӗхе ним те ҫитмест. Вот. Эпир ӗнтӗ министерство енӗпе хамӑр паянхи кун питӗ ҫирӗп, туслӑ ӗҫлетпӗр ӗнтӗ ытти общество организацисемпе те. Пирӗн питӗ илемлӗ художниксен организацисем, писательсемпе туслӑ ӗҫлетпӗр. Вӗсене те пирӗн паянхи кун пулӑшас килет, пӗр шухӑшпа ӗҫлес килет. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗтӗмпех вӗт-ха пирӗн историне ҫирӗплетеҫҫӗ, паянхи куна вӑй-хӑват параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ юлашки вӑхӑтсенче эпир ытти регионсене тухса ҫӳреме тытӑнтӑмӑр. Хамӑр республика ҫинчен калама тытӑнтӑмӑр. Хамӑр культурӑна, чӑваш халӑхӗн культурине ытти регионсене ҫитессе кӑтартас шухӑшпа ҫӳретпӗр. Пӗр-икӗ тӗслӗх кӑтартса пар-ха тархасшӑн. Ҫав тӗслӗхсенчен пӗринче вӑл пирӗн ҫав Крым тӑрӑхӗнче кайса эпир питӗ нумай ӗҫсем турӑмӑр. Халӑхӑн культурине ҫитерсе Крымра пурӑнакан тӑрӑхри халӑхсене кӑтартрӑмӑр. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ эпир Байкал тӑрӑхне ҫитрӗмӗр. Муромский хулине те ҫитсе кӑтартрӑмӑр паянхи кун эпир. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ А Европӑра? Европӑра, Европӑра Швеци посольствинче те пирӗн культуринипе. Паянхи кун те калас килет, Францинче кӑҫал ҫуркунне эпир хамӑрӑн ӗнтӗ ӗлӗкхи пикесен тумӗсене илсе кайса выставка уҫрӑмӑр. Тӗлӗнмелли уяв пулчӗ Францире пурӑнакансен кӑна мар, ытти ҫывӑх пурӑнакан патшалӑхсен. Посольствисем те посолӗсем курсан тӗлӗнсе кайса паянхи кун пирӗн ҫав выставкӑсем Европа тӑрӑхӗнче ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнтах ман калас килет, тав сӑмахӗ пирӗн пуҫлӑха Михаил Васильевича, мӗншӗн тесессӗн ун гранчӗпе эпир тӗлӗнмелли-ха кӑҫал музей уҫнӑ. Музей тесен те чӑваш тӗрри музейӗ вӑл. Ҫавӑнтах ҫав ӗнтӗ ылтӑн мар, кӗмӗл кӗлетӗн кӗлетне уҫнӑ. Апла пулсассӑн пирӗн чӑвашсен кӑтартмалӑх, ыттисенчен вӗренмелӗх пур, ҫул-йӗр палӑртса хунӑ, ӗҫ-пуҫ нумай. Да, питӗ нумай. Эпӗ вара аса илтеретӗп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра пирӗн паян Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен архив ӗҫӗсен министрӗ Константин Геннадьевич Яковлев пулчӗ. Ҫакӑнпа эп сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.